De Pälzer Fiedelmann im Himmel. Hanns Glückstein. Do herzlich klopft's ans Himmelstor un 's guckt mit seine weiße Hoor Sankt Petrus zu seim Fenster raus un frocht: „Nanu, wer is dann draus?“ „Ei ich, wer soll's dann ere sei?“, tönt's fröhlich in de Himmel nei. „Was?“, meent de Petrus, „wer is ich? Wo kummscht de her? Wie nennscht de dich? Du siegscht mer aus e bissel wild un scheinscht geheerig eigebild.“ Der Mann, wo will ins Himmelhaus, der sieht da wirklich schlampig aus. Er hot e Jodlerhiedel uf, e Goggelsfedderbambel druf, die Aache blitzen voller Mucke un aus de Schuh die Zehe gucken. „Mach uf, Sankt Petrus, loss mich rei, mich sehn's noch Licht un Sunneschei. Hab mich genug in Erdedage als Musikant durchs Lewe gschlage.“ „Als Musikant?“, ruft do Sankt Peter, „drum sin verrandaliert dei Kläder. Gschwind rei, so eppes secht mer glei, fer so eener is e Plätzel frei.“ Schnell schließt er's Himmelspförtche uf, er führt en selbscht die Wolke nuf un setzt en uf re Wolk wie Schnee behutsam uf e Kanapee. Dann holt er Seef un Wäschlawor, en Kamm un Brillantin fers Hoor. „Do“, secht der Alte, „is en Spiegel un nochher kriegscht ach noch dei Flickel.“ De Fiedelmann hot sich vum Gsicht sein Stroßestaab fescht abgewischt, hot fei un sauber sich geputzt, en Engel hot sein Schnorres gstutzt, en annere hot em sanft un mild sei beese Herzenswunde gstillt. Sankt Petrus tut en zu sich winke: „Jetzt wolle mer erscht Kaffee trinke. Do kannscht mer dann mit viel Behage, wer d' bischt, wo d' herkommscht, besser sage.“ E Engelche bringt Appelkuche un Schlagsandtörtcher zum Versuche. De Himmelshüter sitzt debei un freet sich, wie de Freund haut nei. Fescht halt de Musikant sich dra. Dann fangt er zu verzehle a. „Ich bin de Schorsch“, secht er beim Esse. „Woher ich bin, hab ich vergesse. Die Rees do ruf zur Ewigkeit, die war jo halt e bissel weit.“ „Na“, meent de Petrus, „ganz gewiss weescht, wie's in deiner Heimat is.“ „Ich hab die Heimat lang net gsehe. So'n Spielmann, der muss wannere gehe. Mol Hochzich do, mol Kerwe dort, mol Tanzmusik am annere Ort. Die Sehnsucht hab ich kaum bezähmt un vun der Heimat als geträmt. E Heisel in me Gaarte drin, wo Quetschebääm un Streicher sin. In heeße Johre hot's geklappt, dass mer ach reife Mandle ghat. E kleenes Bächel war vorm Haus un blummegschmickte Wisse draus. Un hinne dra dann Grumbeerfelder, Kornäcker, Tanne, Buchewälder. Am Berghang reift im Sunneschei am Herbscht en feine Droppe Wei.“ „Ei Dunnerschlag, fascht hätt ich gflucht“, hot do de Petrus Worte gsucht. „Des muss ich wisse, wo des liegt, dass des en Stern im Atlas kriegt.“ Er schleppt en dicke Atlas bei, vertieft sich in die Seite nei un sucht un sucht do, noh un fern un runzelt ärgerlich sei Stern. Dann nimmt er en Operngucker her, guckt nunner iwwer Land un Meer un secht mit Neigier in seim Gsicht: „Verzehl jetzt weiter mol dei Gschicht.“ De Gascht holt gschwind sei Peifel raus, blost's schä un hibsch bedächtig aus. An so re Wolk werd's abgekloppt un dann vergniecht mit Blätter gstoppt. „Un Mädle hawwe mer do unne, so hoscht noch kenni sicher gfunne. Mit blonde Hoor un lieb Gebabbel, mit Bäckelcher so rund wie en Appel, un in de helle Aacheblitze, do siegscht en Sunnestrahl drin sitze. Kurzum, es sin Mädel blitzeblank.“ De Petrus geht zum Bicherschrank un holt e Bilderalbum gschwind, ob er den Mädelschlag drin findt. Lang hot er hie un her betracht, uf emol hot er still gelacht. „Red weiter“, secht er zu seim Gascht. Der hot mit seinre Peif e Lascht, weil se net richtig brenne dut. „Des Duwakskraut, des kriet kee Glut. Des Laab, des is keen Duwak halt, s is bloß e Prob vun unserm Wald. Wann's aa net richtig em behacht, des Kraut, des werd bei uns geraacht.“ Do springt Sankt Petrus pletzlich uff un hupst vergniecht zur Sunn fascht nuff. Ich hab's, jetzt weeß ich ganz gewiss, wu uf der Erd dei Heimat is. Keen Fleck gibt's sunscht dort weit un breet, wu fascht die Sunn net unnergeht, wu Gott mit seinre Schöpferhand hot alles gsegent in eem Land, wu Mandle un aach Keschte reife, die Vegel wie sunscht nirgends peife, wu Brot un Wei wachst nebenanner, ee Mädel schänner is wie's anner. Der Tubak planzt mer selwer als. Weescht was? Du stammscht jo aus de Palz. Do greint der Spielmann, packt sei Hand. Hoscht recht, ich bin vum Pälzer Land. Sankt Petrus drickt en warm ans Herz. Ja, warum schickt mer dich himmelwärts? Eich Pälzer is doch uf der Erd schun s ganze Paradies dort bschert. Gell, lacht der Pälzer fröhlich druff. Jetzt geht mer ach e Licht erscht uff, drum hab ich glei so recht bequem im Himmel gfühlt mich wie deheem.